Гербер шулдыръяськонлэн валтӥсь пырон капкатӥз тангыраез шукыса, озьы инмаръёсты сӥлы карыса, кырӟаса но эктыса, празднике куноос вуо. Нырысетӥ минутъёсы ик валамон луэ, Вавож ёрос куно пумитаны быгатэ. Туж умой пумитазы, туж умой, куазь но тани туж умой кариськиз. Ми выйимы Башкортостанысь, туж чебер интыысь, Янаул ёрос, Калтасы ёрос татын вань милям, Татышлы, Балтач. Мылкыд туж вылын. Удмуртиялэсь шуныт пумитамзэ тодӥськомы, шумпотыса лыктӥськом. Шулдыръяськом воршуд сцена вылын, кырӟалом, эктом, шулдыртом удмурт калыкез. Классной. Туж шулдыр татын. Уд вӧсяськы-а? Кӧня ке но гинэ. А так шулдыр. Кельше ваньмыз. Куазен ӵош шунды шорын 30 градуслэсь пӧсь вал, ӟырдаз калыклэн мылкыдыз но. Вавож ёросын 45 гектар возь вылын ортчись Гербер шулдыръяськонэ 19 сюрс пала адями люкаськылӥз. 30 пуртоосын ӝук пӧзьтӥзы, вӧзаз ик чорыг лымен но куноятӥзы. Нош туэ ӝукез вӧсязы инмаръёслы йыбыртон вашкала интыын, отын вӧсяськиз ачиз Кузебай Герд. Тани ӝукмы пӧзьтэмын ини, пшённый ӝукмы фаршен, ческыт. Эшшо пӧзьтом на ик кыкетӥзэ, тырмоз ӝукмы ваньмызлы. Кӧня пӧзьтэмын оглом? 30 котёл луоз. Ӝук сиськом, туж ческыт. Сӥльыз но вань, адӟиське ваньмыз. Каждый празднике ӝук сиём. Зор куро. Гербер туэ воршуд нимъёслы сӥземын вал. Котькуд азбарын возьматӥзы удмуртъёслэсь вашкала ӧнеръёссэс, киужъёссэс, улон-вылонзэс. Татын но ог-огзэс вашкала амалэн гурын пыжем нянен, табанен но перепечен куноятӥзы. Эбга воршудмы милям только уйпалан гинэ пумиталоды. Эбга ни кылэз, тӥ нимез тӥ тододы удмурт мифъёсъя, чепецкой богатырьёс сярысь. Эбга со вал снохаез, Дондылэн снохаез. В общем, туж интересный милям легендаос отын. Гербер бусы ужъёслэн йылпумъяськемзылы сӥзем, гурт калыкез сӥлы карон шулдыръяськон. Сцена вылын гурт возёсъёсын тыршисьёсты данъязы. Бур нуналэн, гажано эшъёс, дуно куноос! Вань сюлмысьтым ӟечкыласько Гербер праздникен. Каждый третий в нашей республике живёт и трудится на селе. И благодаря вашей ежедневной работе продукцию нашей республики знают не только регионы-соседи, но и два десятка стран мира. Мынам туж потэ вал Удмурт Элькунлэн азьпал сюресэз сайкыт но чебер мед луоз шуыса. Всероссийский перепись бере асьмеос, удмурт калыклэн лыдыз мед тазьы ик возиськоз шуыса. Медаз ичиомы, асьмеос озьы ик мед быгатом данъяськыса вераны: асьмеос улӥськом Удмурт Элькунын, асьмеос луиськом удмурт калык шуыса. Герберын ужаз «Элькуновидение» азбар но, озьы ик бенъёс но бонъёс вискын футбол ортчиз. Ёрос кибашлыослэн адӟытонъёсынызы нимысьтыз ульча радъяськиз. Мылкыд карисьёс «Автогербер» квестэ пыриськизы. Мӧзмыны нокинлы ӧз сётэ. Выль ужъёслы кужым басьтыса, эктыса но кырӟаса, вӧсям ӝукен кӧтэз тырыса, зор курыса, быдэс арлы гуртоос дэлет басьтӥзы. Нош вуоно арын Гербер шулдыръяськон ортчоз Пичи Пурга ёросын. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс».